Falam FM in dudot in thazang in pek rung tu dudot mi nulepa ulenaw pol FM sungtel asemi keima mai thatin kim in nan good name kalau kaisal tui kan ngai tlang ding mi chu tui sin katong nun loading ti mi asin video achem tiang in rangai sak ding in kalau som kantong phanghin hu ham anei ti mi hi napom ve mo veitam pia apoi lautin kantong mi si se ziang ro chu cha lo I kantong mi pol hi kan hne na an rakir sal tho churonga kantong kan ra rung atul mi reset nak thu si se ma le ma nam noi ok nak tong pol na tong tam tika na tong vekin na chang le thai ziang kantong ding ti kan rot fel atul tua kan shel tul mi tong kam pol kan homok ding apakhat na thai jing le ka to le ding himi chu zau chiao kantong da mi asithe kau thai jing le ka to le ding thai jing le jing ten ka thau le ding kan ti tika kan to ngai ngai mi chu amal na sa thai jing chu achem da lo mi asikau nan thai jing na hurau reading ti na thai fiang musi churonga thai jinga ka to le ding ti mi tui sin tong non la o tui sun I na to thai mi por kha thai jing ranga khekla thai jing in jiang aswa pi ding na thai lo apani na kamo asilo thil pakhat khat kan to aswal tika kan tor ngam lo I kamo asilo tin kan shel theu minung chu famkim kan lo I swal thei the kan si ti hi kan hel pang theu swal ding hi kan ti kan swal ronga mi in ti san ding kan ti chutin midang mo kamphur ma to aswal mi par khala ton vaula ngam tu si hi mi hlo ding poli mi zia asive churonga tui sin kamo asilo ti mi tong hi tong non ha na tu mi para ton vaula ngam tu si o apathum na affair lo hi khal hi thanem nak nei lo mi tong asi chan tampia adik lo in naw tat mu swam mo phur na tor chan kauding zianga keima bul che tin nawui sham chan khal a kauding sinan affair lo tin tong hla ziang man athanem lo affair lo tin na ruat asile zomani namnoi mi silo ding in mi para thai tu siding in zom sono apalina katwa thai lo ding hi khal hi ni tin kan tong mi laka atel ve mi asi chol thango mit patni ne ve thausi naminung pi an to thai la ya zianga na to thai ve lo ding zianga na lian ve thai lo ding zianga ma tha lo le laksong na nga ve thai lo ding pathian in bango I in to mi chiao kan si nangma le nangma ka to thai lo ding tin nuk thla kok hi na bal san thlang lo ding mo apanga na chan ka nei lo na pho alam men asiti na thai o keu keu kau chan na nei lo mi asilo chan nei yo loading in na to ok re ro mi asison chan ka nei lo ti mi tong hi tui sin ban sanola na to atul mi kha khulfung lo in to achio aparung na navan avathave mi jang zel mi ti shut poli tong thau mi asi nan din hun abangolo asithai atula chun a in aleza ale thong tiang zom sono phunchia re ro in midang nawado re ro nakin nadu mi chu nang ma ten nga thai la thai ding in zom sono tong phang hin kan mailam atha tar in asia tar thai ronga tui sin hi tong phang asimi pol thai jing le katwa le ding kamo asilo affair lo katwa thai lo ding chan ka nei lo navan abathave ti mi tong phang pol hi kan shel thang pe yu video achem tiang in rangai sak tu nan za te para lungoi nak tampi kanai